Ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan 2024 Sertalin katalon pon kacherapsi karcho lapen kachikimo amei kedopon. Paipai niphai 6 ningkan 2003 Dijang Karbi Anglong aro Dongkamukam rongsopi along kedo Waisong kepathu aklam along ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan 2024 Sertalin katalon kacherapsi kedamtang ingdeng 4 KYF ningkan 1978 lapen ingdeng 12 ningkan 1986 keklemtang atum aphan kachikimo lapen non keklembom atum aphan karcho amei mesen pen kepadopon. Bangso amei kepadopon along Karbi Jutang Asong lapen Dongkamukam ahavar amei atum pen chepatirpi ponsi pini labangso ajaime kedengpon along man kedo Karbi Jutang Asong ameiphu Chandra Sing Kro pen kacharipon amei along man kedo KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Rupsing Teron lapen EM, MAC atum pen kedanglok KAAC Board Chairman, Dongkamukam Municipal Board lapen penang kethe keding atum chetongdun. Bangso amei along chetongdunsi alir alon chepidun. Pini labangso asai kedengpon along lotun akuru Rasinja Sarpo aphan kethok kejir asai dengponsi tirim kechok lama kangthur asai dengponsi kachikimo lapen kachoro amei doponlo. Halapu rat ameipi kedopon ahut KAAC CEM Ronghang pen KJA along kachepaduktang atum aphan kachikimo alamthe chepaklangponsi non keklembom atum aphan setame kachoro alamthe pen meipi along pen chepaklangpon. Lapen Dongkamukam rongsopi along setame pining pen APSC lapen UPSC coaching center setame prapjin pen padoponpo. Lasi ning kehang atum aphan mesen avarsai longpo. Lapen non malom Assam Mala scheme pen land compensation alam ke aputhak inquiry tame padoponbomlo. Bangso along komat atumsi kechokche kedo ma sodak pen kangsai padoponpo, jongsi Mondol SK atumsi kechokche pulote voreng anghoi pen thanpetpo pusi pherangke atum pen kachepathengno-pon ahut lamthe chepaklangpon. Dongkamukam pen Jona Sing Rongphar report, Time News Diphu. Laso kamatha pen laso along along Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along haladak tirikam amei atum aphan manpeng iti karcho lapen laso pirthe along avedetlo, arnam plangdet atum aphan, halatum aphan, hadak rengdok rengni kedolongji aphan, alangtum asangte kedutdetlo, alangtum aphan kachikimo. Laso asai atheng kedeng apot ke neli Karbi Cultural Society tiriki atum aphan ning aklong pen suri suri akardom nangtum aphan pajir don mali atum. Don mali atum, ilitum chini nangji. Karbi atum ta khei jangphir. Pini ilitum along dolang. Chekemo metu ne, ilitum kechengsi Karbi Riso Nimso Rong Aje kachepem pura bangphu, Rohingya akehai, Nungse Timung akehai, alangtum non puja dobom nang don mali. Alangtum an rong ek nangji, he Karbi pulang jeletum, emethang pendeng sumpot elam iki, ijutang jubang emethang bisar kitar do, habe pinpo, ilitum non do. Lasi ilitum Karbi atum kechokplang. Laso kechokplang ajoine si ilitum Bharat kachari aron along ketok dak. Hemprek kami ilitum aphan nangpibek nangji pusi ilitum Karbi Anglong kedo-an arat atum kaike tame kehang kata kali. Kali manang dono ilitum. Karbi atum ta khei kangthim. Ili Karbi atum ta khei kangthim. Emethang alongri do, emethang havar do, emethang jutang jubat do, emethang amun jamo do, emethang pendeng sumpot do. Ai, keklem kedang asai angte, kepeng an atum aphan, abangphu bangphi atum aphan pini karlitang atum aphan ke kachekimo, lapen ke, oko, pirthe kedobom atum aphan ke karju. Lahini pangrumpet amei along nangchetongdun apot ning arongpik, lapen ladak pini laso pirthe along kave an atum abang neli aphrang phrang asai angdeng klemdun longpik alangtum along, lapen charlidun long, alangtum alongsi neli isi isi pen asai angdeng ta charlidun longlo, lapen laso along neli pini alangtum PCS ahin pen neliphan, alangtum aphan karcho, laso aman peng pinangji pu neliphan asai angdeng nangpi apot neli piponlo, lasi ning arong. Tangte sir, civil service free coaching pipon. Dongkamukam along neli, ansi Delhi dam pen neli piponlo. Dongkamukam along, East Karbi Anglong, ya chuning penlo neli kecheng, UPSC lapen APSC free coaching akejoi pen, laso kacharliji avarsai neli pipon pen, Karbi Anglong Autonomous Council pensi budget along pensi hok ponlo. Lapen ke bang 72 pining abang ke mains exam ketok don longji aphansi ladak Diphu pen pass lo. Lapen pining abang ke West Karbi Anglong laso ningkan aphansi chengni phitpo, lapen budget along kaponpo, je Dongkamukam along UPSC lapen APSC, mane IAS officer, IPS officer, Indian Forest Service, Indian Revenue Service, Indian Foreign Service, lapen ACS officer, APS officer, lahai kapi-un longji aphan, ya Dongkamukam along tame dak free coaching, APSC and UPSC free coaching aphan kipiponji aphan nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council pen dengpon. La non Assam Mala aputhak an isi malom ne news along theklong dak dharna kedo pini, lapen lapu a Dongkamukam town pen lapu up to Tumpreng an ke, lapen ho Howraghat ke laso thang alam ke ave. Sita pu Hamren anat, Linchika Murokbong, hala halaso malom si dak kechokche pu do, lasi neli nithom angbong dak Dongkamukam ARO aphan, hadak mondol kapuri atum kali anu kaprek atum aphansi neli dak van pensi dak inquiry pakorilo. Jongsi kelongvekji abangphu atum jongsi longle pulote lake alangtum aphan ke neli sakuri pen suspension bipo. Laso aphi abang ke first ke show cause notice bipo. Laso aphi ke suspension bipo. Lapen aphi abang ke jongsi alangtum laso asai angdeng keklemvek pulote lake sakuri abang ke dam nangji. Choklo.